ala tanima wasalamu tagasi ala rasul alhadi ali bashir muhammad bisoja ba mumura nari jene tadonye ali bashir muhammad inahu balikale kurana fere la kaulun la pardolo Fasiru. wala ma tiani batila ni nyole wama huwa bil azli kurana te tulubenyo wama huwa bil azli kurana ya buluma ton ma diala ani dari andoro yake anuru jusura nani kurana baje wasamuha wa mukilati ya men duru nyana gbegbe wasamuha ya nyam onu nyana gbegbe wasamuha nani kurana baye wasamuha wa mukilati kan dari ke Rabbi in malarasa ayusabita kaulana ma ya nala farisa wati ayusabita kaulana akurana koro banyanyi ayusabita kaulana anya teletian le ba ayusabita kaulana nana wale rubienu kurana ye mamani tafsiru ke baru ma Adaumu warishada agamiru kana Adaumu warishada ala ngafuka tafsiru ke baru ma Adaumu warishada Ura alhamdulillah amara kata suratul Isra'i ayini ka sala bana alibi kando Qur'ana hormara alibi alamu kera kamu le foko huzma shita lima shita huzma al-Qur'an ma shita lima shita femi ki dia fe o fenja ki dia adjebe Qur'ana re ya biye sala wole si sa mejmana kafiru bere ay sonne saka kunule ma wati da sisan ni aydo soni no se ka kunu mata ni ala ka fariye fa nana ni adalilu ye ka yila e dalilu le yila ira ay ko aiza kuna ezo man waru fata aina lama bu usuna khalqan jadida solo be makri ko yala nanga na kewu koro mugumguru yewu ha aina kuntu ga ke nyana mariyetu nyana man kura ko se ka ke ale no dalilu le farita ko sang frère ni ne ka sang dans sang tité ni ka du kuru dans du kuru tité wa bon aylu ye o ta dangera agbele aylu ta ye mais ni ala fe dan mangmele ma a bien le kili ina wole farita ala ko di Lam yarau awalam yarau ya lamba nga firu maloni kelwa yara e loni e elimuta e ruya awalam yarau ya lamba nga firu maloni kelwa ya lamu arma loni kelwa o anala ko balika ala de alazi alebe masai khala laka mikadani ke o samawati sanrura wal arda kurura ma wali kadi afo alam yarau ya la mangar malon kelwa ya la malon kelwa anala ko balika lawu alazi men masale yu khalaka mikadani ke samawati sanrura wal arda kurura ma ezwami heba kaka kuo iflata bunya masani buta bunya ma ala do ka dalika ruwa ka dilo sibagalu ala an ya khiruka ata danira wala nyima dani misila homo wori nyogo nara aya basani ale anasiya ale anasi moru rawu sigari do ya rawu jamu insiyu ale anasi fi sigari sisan an b'u fɛrɛ san an b'i biye sigi n'i ta ni k'an jate ala an ka taga mɔgɔ kɛmɛ la an ka dugukolo digi a jumɛn ta fitini an b'u ka san digi a jumɛn ta fitini o dugukolo belebele min yala a ye maa lɔ ala min k'o dugukolo belebele dan k'o san belebele dan wele se ka a ye l'o dan tugun
ayata mo di ka wani ruwe ka lo kara ku ma se ka o siketu mo mi ka mo bri lala avion lala na ka fo ko se ka mo bri lala fo fanya e se ka lala kale ura mangari adi abe ko long ka fri diga be ka long kara ko ala mi ka sang ni du down wole na se ka andan ko ayi to akodi wajala oh ana ala ka kere ala le ka kere ke ajala amalo ku masale ka kere ke ajala la jarra la ko adama de uyesa mauti sayayu walibasi anisa ka kun wajala lahum ajalan lil mauti walibasi ala lil mauti walibasi walibasi lil mauti walibasi wala ni halaka kun mitini suma kadwa ajalan wa ajalun musamman indahu soma tutamuntaro imo itamtaru na kulare ba fi huwa ala almasa allazi alebe masa ye khalaqakum mika danika lura minti kabo bangura bufuru mbe furata alu bora odiga ndolira suma kadwa wole ko ala kala tigeri ke ajalan la jariyara ko nun kilingilim ye ukasisa la jaru berede endaho ubala duwa la jaru berede musama mikira to grifeni endaho ubala duwa soma tutamuntaro ni ko alu bere sigi ala soma tutamuntaro nuda mabban saya o made bena saya mabba o ma mesaka kunu bana o ma ku walazi alaka jala lakum khalaqakum min tin suma kadwa ajala wa ajalu flate kili akola jar ya flale beita mi se weni me la huluma suzuka ko ni latis na kasim ko mi sa se weni be me na nyabura me dogore ba la fe o te o lai ele ta le na se me le na ko ni mi la fa ma se dogore ben fe a atalla be wuli na kana se wole alali ka kerike akanda kaminike wajala lahum ajalan kala jarikani lil mauti wal bansi saya ni saka kunuye lele mauti wal bansi bise nam kiyama mo we fei nam ya nam kamna ben fitki ba kan fo kanna afo mo mi bie sarata nam o bu bie jigira dunya rale Allahu akbar min be dugumata dunya la jar dole be ko rawe kananga na se kiyama ba ma se kiyama ba ko am je de na ta nyu kon be o sana wi mi be tay masaka kunu soro ba saka kunu la reba sigiya ma kewu la jar ya mina ya bla ko ala ajal fi so ko la jar ya lima sigiya te la jar ya mina de kuna kasi fo isale fa abazwa limona sabura tonye maru ka banwe lebe kafiri yeta ila kufuran konna karile dan fonna karile la saka kunu ya kwa tison kafiri kama bele rubana kwa tison saka kunu konyara ko saka kunu tei ay kuku an la bansa wala hisaba ku saka kunu tei korositu tei wala le na kuma nariya akudi imai ala ta kuma ile tawo an ga saya kuma fo 600 da ame sokora do bereruwa ako ale na mi fo arita mi ko kuna ka kuma mi fo ko hata tufajira la ta tufajira la na mina la ardi yanubu au takuna laka janatun min nakhli wa inabin fatufajira la nahara khilalaha au tusqitwa samaa kama zaamta no sisansa wika nyini kala ku kiraba aya fala yi amangunguli biye ke na furu ka dia ma ekaike ta ka ke tamaru ka ke yiri dere ka ke na furu ka dia ma wala le na faru kwa be na furu min nyini nata ali ninga na dia ma bere juya
mɔgɔ jugu lo ja adamaden lasiri de bɛ juguya le ye ele min kana ye ko ɲuman kɛ c'est que k'i la i ba ne lasiri le la ta i ma a ko a man y'u ka su a nafusi ye donc an dan na juguya jate k'ale kama ka an bɛ mɔgɔ jugu de ye an yɛrɛ fɛ e yɛrɛ le yɛrɛ jija k'i ko juguya k'i kɛ fonisiri ye i n'a fɔ n y'a fɛ a ko di moi m'a fɔ n b'an ka firi ye ala ko a lɔgɔdu o tamulikuna ala ko a lɔgɔdu tamuliko ari marari ke ma ko law kana fa gban filu yira e ka eke ko sa na du kam gban do amiru ya ko sa kwanya bla babu ishigalura anya ke tamulikuna mi benyata donc oli be mi fasara ko ya fo law tamulikuna ala ko alu timbarari ke alu tigi tamulikuna ari marari ke ko sa na kelin ni fira ka boita law antum ala ko alu tamuliko alu timbarari ke sa khaza ina rahmati rabbi nigita hina mangaze bonra hina riziki na le muhe digayi wale matwari sangi izan utumanara la amsakitum afo la amsakitum sara luti ka ere somina de la bakhili sara luti ka jugu yake izan utumanara khasiyata infaki nafa bota sranya kuso khawfa nafaiha alihina u mangazin buru taban bang tasranya kuso infaki ni nafa boye fataki turu azabura ari juguya ari sidi don eke kuni ka foi muso be fe tun fika aleha duna ikitira duna takri duna ikitira wala israf e kana siti do muso ma e do kana tiam ke kana war diama fo ka ta a tiam e tu do kana siti ke da su mo wai na zongo ya ke biduri ya anade ura sarati na ni ko na latika ay ben bien hinanta na la brika die diama ari juguya no adamandin lasiri be juguya le ye wakana linsanu modun ke rawu katura juguya baga yewu juguya baga bayi imai wakana linsanu katura ngam fo mai kawlu ko bahilan aw musikan an bazil ma yan bagi fi ma yan bagi fala aslu fil insani ashuhu wal khariju anhu khalifu aslihi kama qala ta'ala wa man yukashu nafsihi fa ulaika adamaden lasiri be juguya le ta o ikijali ka juguya bo e yere la ka juguya bo e yere la kiriya le be adamaden na fɛn b'a fɛ a ka ɲɔgɔn wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ti diya ye i ma ale lɔnni baga yɛrɛ ta kɛra a siyata n'a ye bɛɛ min dɔlɔ i na ye lasiri a wura ye to a bɛɛ tɛ tugu naforotigi ni ɲɔgɔn liye n tɛ mɔgɔ dɔ muso fɛrɛ san ko dɔ nana ko fɔ o ye alo kan ko anama dan dugu a ti diya ye dɛ a ko a man mɔgɔ lo mun o mɔgɔ ye taankɛ su a nafusi a yɛrɛ kun ta juguya la don ka bɔ juguya ma o mɔgɔ ɲumaru dɛ ale bɛ jigin fa ye kana nafuru diya yɛrɛ e ka tɛmɛ ja mɔgɔru sɔn kana fɔ ele yɛrɛ kelen ni to mɔgɔ gbɛrɛ y'a dɔ sɔrɔ kana fɔ ni kelen ni y'a lɔ to mɔgɔ gbɛrɛ y'a lɔ
wole bo ya bu fara kai la manga lira adu benam je dia nu liye wole ko so do na ko ala war bay feta tu mange ay gabe kam ke dura take wodo ya soro wa akili nim bali feta mo ya diga lo tani bu na yirti ke diga na tara blele ka datu ni le ko do gela ke me flabora ya di ya lo rakala akasro atiake asoro bariale ko so abafura ko femi fo war bo ko ti fo anyana de sana ka ya nyini ta ya la darna ila ala la tunga soro nya sika na fo abo wole boye wo mando tisansa ala nana tani nabi Musa yahudiari nabi Musa takiti Musa Taurata be Yahudiar le fe. Wole Yahudiar le be u ambi Musa kalama. So ale na kuma dor dunu ala kiraba dara. Kiraba karara. Yahudiar ngini ngara. Ema famu. Musa manga friri ara swama kalokra ku kiraba nana ne femi. Kawa kurana mi kawa ku ya fenu hali mi temera ko abar bi kalama wole ko so ala ko di wala kada te na Musa tisia ayati bayinati ala forgera okumara wala kada ataina kwando ka so nike wallahi anur ka so nike hakika nyama Musa na mi Musa ra tisia ayati ayaru kono no rawu bayinati mimu bangi bayi wajihati aya mimu bangi bagarugi aya ngonono kawaku konono kamo je bani franga ayati kana gbele kawaku konono alaka biedi na bi musama muso frauna na dunura limanya ade maso fa kana to jira wahiya kawaku dinawo aliyadu ya ko akuru bewu buru lumu aburu ko alati kana yadumuha ilayhi wa yakhruju wa yakhrujuha fatakhruju baydwa am wa yukhrijuha fatakhruju baydwa la hashua udum yadaka ila gebika fatakhruju baydwa ni aka aburu do ajufara ka abo ibota beman tere ya ibobo ka itu tere ngungu mbonya msi nguso bani sanga ralimanya pa sa nana fra ona kwa nani kawakui ula la ka to aburudwa atadigile dufara ka abo aka gbe kai mana akusu baka yalo wale answa ani tama koloman ti ba fe na ka afri eke sai eke sai nuna kai ya ita sa kunu do brimato ara limanya ani tufana je almau hatta mal'a buyutahum wa masakinahum fakanu la yasatuna an yukidu nara asla sisa andi tayle manaka teurike kayila nirike miya na fenge alaka to baji wuri suwa ka dugu diga abjemna ka fare tamana titamana diga yi foka ta ese ka tribinani nya ka se tare ta nabi Musa fe janegele kumani tigiye o boy nabi Musa ka kumana tigiye je ka jaka boy are so kwa ta ko du matu wali jara ani tongri kunduri dimana urbe mini kunu nadara kwa male kriki fa akala zuru anhum wa hububahum ni ka la sene fenkana abe Musa ni wo fengera ni ka jigita sene ukan ansigi sa man si sandi abie tagara ay ka traita sene fen biye dum are ta na mi Musa dare kuma na la ko wuri tu are so ko du mawo wala ani nyumuguri arafodi nyumugu ni karamba do ko susu ko tumuru lomu alaka usuara nyumu ni tuo ka sigita nyumuguri na lala ni fen bie ka ni karamba re ka do ta fen bie ra ay ka ta na mi Musa dara ala daru du ka boy wa do afa ani tong ani arafodi tori ani tori alaka tori suara tuori mika jimita kwa ya mi tuori blara mika fo tu don tuori blara we asoro yeto aka jidi Israeli kelima ani kibuti kele
kibuti sigi ni mecho ne ka ji du mo ya ta ji mi ka ta Dominique me Israeli tigi ka fa ya do ji blara tori blara a yere nyana wa da ani jori bu ka wuri ka ita digaru biemna ai ka fa re fe ngari ta so ra bie fa jori ni anti ka ta ku ji bia ka ji ti abie ke jori wo kwa to amusu ani saura yelema ka ke farai ai ta warmi be bu na ti ka fo du nga wata ka fo no sen ke farai masu amwale mi jarata war bielema ai ka ta aka ala dari o ka elema nora ai bere ka wi wasilina ani kora sanru wadna kesu wadna kesu samarati ani yiride nta nakasi o fla bie be kelinta ko sangbeleng kana kora sana na akeratu yiride bie kan nakasi yiride bie kan nakasi akwa yininga ale kawako rua wole sisan mi kawako mi kononote ya bie be kudo le koro fora Yahudi arkana sankana kira ba yininga nami Musa ta akawako konono miaka fo atibe min la nyinina wakila ina yahudiyan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam an yafaqala kira kwa juna an la tushriku billahi shay'a wole fora junara wole ke yadu ko kana flanga fu yake na lai wala tushriku ay kana sunyani ke wala tazinu ay kana nyamugo yake iba famna wala taqtulu nafsa alati harama Allahu illa bil haqi kuma ke sawa ay kana nindo fa fo ala kan ni mi fa wajuya wala tasharu ay kana ko korotige wala takulu riba ay kana riba don wala tamushu libari ila zis litwani mo mi man komi ke bar mo ka amna ka ta di nazara mo ma kwa lele ka ke ka tiantigi ta tianta ko ke fanya ka di kwa ko no kede ya kutula ho wala takzifu muhasanatan tamuso ritu ay kana fanya la ruwa kwa kanya mo ya ke ga so amake wala tafiru min zahafi ay kana buotu ka bo wen fufu lama imana ay ga farata kere ke duwara ay kana buor ka bo kere ma wa alaikum khasatul yahudi an la ta'du fi sabti yahudi atuta kere ku kutu wajibu ya larma ay kana yada arafa di suiti lona fakabla li yahudi yadahu arijilahu yahudi ake miana na foti kuku abe femi koro fora uleta akata kira baburu sumu ka sin sumu wala hada fal muradu bil ayati al ahkam lati kulifu biha wa ya matun sabitatu fi jami' shara'i sisansa ni akawako mira yila ko kiti mir dira arma angole fota o kiti dira o silama bielema miala na fo koko alakada ate na Musa tisia aya di beyina ko alekawa angawo kawako konono di nambi Musa mamir panginde akatodi Hamza baitara Fasi Ali ya nyiningani ke wu ya Muhammadu ya nyiningani ke ya Muhammadu ya ni sira sadu ma sallallahu alaihi wa sallam aliki siyo jiraba kan bani Israel ngarula aniho nami Musa kunyama wala mi gora nami Musa ni Firaun na rawu kunyama su'adu takmiri ako sawatiru tanyiningandu mo ede ko flanga furie ala sidikika etatiani yarema ega meke etatiani yarema obe kuma gbeleyi usana sa ukomi gora Firaun ni nabi Musa tie ni Yahudi arkana ala kiraba ya yini ngara kilingili ya yini akef kafiru nyana ni Yahudi arka son biera kara ko akera tili kaketi ari son katiani yarima
o bɛ kuma joona ye o ye kɛ mubtada kura ye e ma ye n'i y'a ko bani israila anhu ni k'a fɔ su ala ta kiriri lili mushrikina i kɛra ko a bɛ kɛra filan ka furu le ye musana o kɛra mubtada ye su alu ta kiriri a ko haza nin kuma min ye su alu ta kiriri sawatiri ta ɲininkali lɔ filan ka furu ye ala ita tiɲɛ yari ma ya kɛ sawatiri ta ɲininkali le n'i k'a fɔ ta ale n'a fɔ cɛ min ye ta waayu le jiga ma n'u t'a ti yahudi a ta ko min lɔ nabi musa k'a kɛ ta e to an k'a fɔ buru kɛra ta kɔlɔman kɛra ta kira b'a dun ka don a bira k'a fɔ o bɛ kuma joona ye a fila ɲa don wele an doro k'a fɔ dɛ la nabi musa ye o isi ali ko ya dari kɛ ya mara kɛ donc ça na sisan se ka kɛ nabi musa ya usa na ka kɛ nabi musa ye kɛ dari ye e ka ye kɛ ni an ka ayan kɔnɔ n'o diama an nana fɔ fase ali ya dari kɛ ya musa ye ele musa firi anw na ra bani israila ngara ya bani israila ngara dara fɛ kala ko a y'a di ma ara don eta sira la ka kɛ silamaru ye ya ka kɛ silamaru ye wa fikira adi a bɛ kalan dɔ la o bi lafuzi ni filu mandi ta lafuzi ye ni filu ta mandi ta lafuzi ye o sana y'a fɔ dura fasa ala musa nabi musa ka dari kɛ dɛ firi anw na ra bani israila ngarura ko bani israila ngaru dia bani israila ngaru dia nyaru do nasrara akukura diga do ko fa arsil ma e bani israila bani israila ngaru ti aranama ke nyaru do slamayara ezija nami musa na tuma na rawo bani israila ngaru ma fir'auna dungo ma fakala fir'auna wole fir'auna ka fɔ la ko nabi musa ye inni kwali fir'auna la azunuka ko wallahi ni jigiri kɛ ele musa ele ra bere ya musa ye ele musa o masuran korotige mɔgɔ ye o jaba mɔgɔ ye magelu banbiliya mɔgɔ ye ala kiliga an lama ni an nana ko bani israila ngaru dia nyaru du silamayara ngili man nya diaruma ele tɛ tigi ye ala le bɛ tigi ye o la k'a fɔ ko ele cɛ min ta nana fɛrɛ ka jigiri kɛ bere ka taga ye subaga ye k'i sɔrɔ le subagali ye n y'a faamu o b'a masuhoran subaga serera olu bɛ o ye masuhoran se ka kɛ ismu fa'ilu ye tugun y'a fɔ fa k'ala fir'auna ole fir'auna k'a fɔ la nabi musa ye dɛ ko ni fir'auna la azunuka ni jigi kɛ lera bɛrɛ ya musa ele musa kɔrɔti kɛ baga ye subaga ye ismu fulu fa'ilu ta musa nana ni kawaku miri an ka min fɔ ta a taara ye k'u yɛrɛ bɛ subagali ye wala ba subaga sere yɛrɛ bɛ fɛn fɔra hangla tiana wala bɛ e yɛrɛ bɛ subaga dɔ de ye a ko fɔ wele a k'a fɔ a ye di nabi musa k'a fɔ fir'auna ye lakadi an di musa ko le fir'auna ka lɔnni kɛ hakika ɲama ma anzala ko mɔgɔ dɔ le ma jigiri kɛ haula ili ayati nye ayan rura nye kawako rura ila rabusa fo san rutigi alale wala aridi
ani dugukolo tigi ala le b'a sɔrɔ iran a kɛlen ala a bɛ taga si fɛn ye ɛnbara o kɛlen ala a bɛ taga si naɲi masa ni bali kɛ le feere anw na ni du bali kɛ le feere anw na i ka ma gbɛlɛ ale ka bɔ tiɲɛ ma nu tɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ o dɔ la wafi gira a di a bɛ karan dɔ la bi dɔ ta a bɛ karan dɔ la bi dɔ ta ni tawu ta duama ye Ura y'a fɔ kala wele nabi Musa k'a fɔ lakadi an limutu wallahi hakika ɲama ni yɛrɛ ka lɔnni kɛ Musa na o tɛ Firawuna ye tugun ma anzala masa mɔgɔ dɔ de ma jigi kɛ hawula ila ayati ayan ruwanyi ko ruwa ila rabu samawati ya fɔ ila rabu samawati wal ardi ila Rabu samawati wal ardi. Mɔgɔ mana ni koloma ye. Ila rabu samawati wal ardi. Mɔgɔ dɔ ma buru gbɛgbɛ ya duma. Ila rabu samawati wal ardi. Fo santi alali basu ayira adu ka kɛ taasi nani ye. Mɔgɔ miiri taasi nabi Musa ko fɔ a ye ten. A ka to di wɛ ini. Ni nabi Musa yɛrɛ la zunuka. Wallahi ni hakika yake elefre aunara ya elefre auno masuran halagi mogoye halagi baye au masurufan wala sai mogoye wo anil khair kabo khira lima emai jonatara ekutini la azun kan jirigera brauna ta be jiriye meni nana nabi Musa fe ini la azun ka mana yi hakika yakera bimana ne da wa ni Musa la u hakika ni hakika ya kera mina ka la azunu kabla la rabu ko le mal mushakala mo ka kuma fo enyama mo ya fraidi nuso ini la azunu ka mbe fra ona tara ani ini la azunu ka be ya ole ko so nte sra fe Musa otia ajigide aka hakika ya le ka ko fra ona jati ale na halagi molo akuma mira tuka bo kerama bano no bia fa yo fra ona ka meni la nyini fara da fere asabura fra ona ka la nyini kesa ani ya sita fiza omo Nimawu agbarama ka boke o nabi Musa na dungorura yo rida nima borike de Musa nabi Musa ra waka anata morura o minale aridi kabodu kurura aridi misra kabo misra du kuru abe fe ka igbe sisan ko ina igbe ka ebo misra du kuru ade enu mo bi biebe ko ni na igbe ugbeli rasan miana na foguko koko kala ana rabukum la a'la cho ana rabukum la a'la la ahadallahu nakala la akhiratu wal ana na foko Musa ben dirata ni baiti yeti korofanu cho ole nabi Musa sisa sa tian alaka fo nabi na Musa du yar ko arabo ay bora tu Firawuna ka ta mo bi ekiri kwa ngban ko sane do ni ti anya imina nabi Musa na ta mo ka bura ta kala se bajima nabi Musa ko ala anzira bajima danyu ke da ko ta ne ku ya ta ba bu ni kolomai aka abu baka fala ka filikate baka taran nabi Musa na mo ka du bajira ka diga do ke belema itu bidron ka yere anata mo laban tara bo o ka soro Firawuna ta mo laban do na jira to akabrar kan o diga le ra Firawuna ku ale liman nyana ka lokara ku ala le betigi e ka e sufitigi do rena sosor ke ku Firawuna na do al general wole o diga le bale nje ko ale liman nyana o diga do ka soro he ya ta ka ba akatiya yi wala ana wakada anso etakabulu fa agira kinahu asabura nga jira tunu ke Firawuna ra wa mali ani mora ma ho nde ka Firawuna ma ho ajela ka funi alaka ana dungu yar tunu jire ni ka jetunu jira wa kulina kula nur ka forge min bandi ali Libani Israel Bani Israel ye mi ba Firawuna ko fe jira tunu ko fe
je tununa mi kɛ o an ka fɔri kari ye sa usukunu wara sigi de ale ardwa dukurura wa andula irati satinu ala harata ngune kanana do ai afasani sa ya masa wati kanana jina anori na bibo ni alori lafi fan aikeli ala rabie jabi albie la kafuni andum alo banisra ngaru tigi ani firauna na dungoru aibie bole lata ko nana na la fifu ka me la fafa o ka minimi la fafa hu ole go so aka ke digadura ko mun do ma ba du kun li bandi mun do ma ba du kun li bandi mun do ma ba du kun li bandi donc la fifa no bole forata ni kiyama ni buru kana te kwa wuri ate gara ko kafri re wuri dana silama re wuri dana mu re wuri dana ambiye kele to amini ni megisi amura na kele na kafri wo silama wo larabu wo farafin wo mundu ma ambiye le wuri nyonga kitao didi le na nyabo nyona bando ko le bando do kaburu tilo do tara ala bando ko le bando abu anu kanu tasram na de usana sa anya ikunu la fifan ajiye na wuri kele ufari to ukawa kumbie befora kaila manga frirali kako ala kiraba sallallahu alaihi wasallam tirama hakika lo tiandomo abe nabi Musa tutako kalama ulala kodi ena kuma kuwa na ereta importance le kana kumena talore wa anzalina ala kwa nurka jigiri ke Qur'ana ra bili haki ai afazani ale Qur'an na jigiri ke Qur'ana ba rawo ni tian liye wana zala Qur'ana yere jigira wo bili haki ni tian liye ale mushita mini Qur'ana mukafu fe nyiwo wala Qur'ana mukafu ba jewo tian mi kan Qur'ana jigira ni tian liye utian lebe kana alankline afwanyi kaka waniriru fwanyi komi kira kateme ku bie fwanya na bie ya lokala ukura na damna na laban bie fanya tara kuliko so ako wabil haki anzalnahu wabil haki nazala so anga jigini tian le ye ayre jigira tian le ka kama anzala kama unzila eko nyansi majigiri kera Qur'ana bara ya lamu ya antarihe tabudilun lamu ya antarihe tabudilun lamu ya antarihe faleni mau balunge Qur'ana bara bimana tabudilun maela doara inhirafu makara yele man make Qur'ana ra ajigira nya mata cho abe o jigilera an lo tan mirti lura an lo ajigira o jigi ko ya lera nya kamini gbere ma do ara abe tian le kanda abodi ama arisalina ka usana muhammad ni Qur'ana kira tian le yewa ma arisalina anu ma kira ke lera ya muhammad le kira sanduma sallallahu alaihi wa sallam ni kisu kira ba ka mubashiran fo anga kira ya kera o ekele ale ben ni so dia bagale ye mani mora mana o mi liman nya dawo nyari jene mo mi liman nya na kalo arjene be angi e kana yana ni so dia ke urale wana ziran ani kele ale be baga ye mani mora o kafara o mi kafiri ya rawo ni jana mai de mo mi kwa be kafiri ya baga ko jana ma be ni ka ko juke ina do jana marale ni ya la ngi jana ma wa Qur'anan wa farakina andur ka jigiri ke Qur'an karambe nora mi be Qur'ana ba isa mansubun Qur'ana be ya za u fenyi bi fieli ni fielu dole ye yu fasiru farakina hole u fasari ke u
وفيلورا كل سونا فارنتا بوديسيغال نيانكو قرآنا فراكناه بمعنى فراكنا قرآنا فراكناه ونكو سونا كتي فراكنا أندور كاجيريكي كارامبينورامبي قرآنا إيسا farakinao anga jigiri ke Qur'ana bara o nazarina anga jigiri ke Qur'ana bara mufarakan akele ala be farabaran veni fi enshirina muwanina sana awasalasi wala sawa wa enshirina ani muwatanda bilau sana kwanga Qur'ana jigi sangi muwa no kono kumadoma doku sangi muwa anefla mutangi mwa ane sawa donc mwa ni sawa mo shama me oleka adigira katira si tro sangi binani sangi tani sawa akuke magan katra tanke madina amake bioro ane sawa ola gogo Qur'anan akutan winu litanzim wanga jigirike Qur'ana badora dia kedi litakira aho muso yake kalange Qur'ana rale ala nas moruma ala musim dugunima mahalin dugunima watu utatin ani dugunika liafu muso arafa munika rale litakira ala nasi ala mukisi litakira aho ala nasi ala mukisi Qur'anan farakina litakira ala nase ala mugese usana hukuma matanika fo ijallata ya to ataban sangi mugwan sawa amu le do lo kungilinda nte ashama jama ti kwana de ngusu ya Qur'ana kara ala nasi ala mugese ala nase ala mogese musara sika durusile ala nase ala mogese ala nase ala mogese kana preseni Qur'ana ta karanye ala nase ala mogese ala nase ala mogese Qur'ana ere jigira leo ala nase ala mogese ala nase ala mogese dogo mwani sawa ala nase ala mogese bia numbe weleka ala nase ala mogese Qur'ana duda dondon le ala nase ala mogese ala famuni jama ala nase ala mogese marana wana zalida anga yere jige Qur'ana ra tanzilan jigiria shay'a anga jigirika ra fenina banda shay'i ala hasabili maswale nyani ni kuru tau jatir dalema ala hasabili wakaye ni komika na yake ni masara mansoro ale Qur'ana komika yake wakati ni Qur'ana na ti jigira ka ku wakati nya atime fa wakati la ke de jigi fo ka ta pan miana na ba ku aliyoma maltu lakum wa mamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaamati wole boy akamalla sitan doti laka doti kwara amu dingali rabi hadi ka tarati data urasisa ka famu ya diama alibi alamu ke atamate kalimatu rabbika sidika wa andila Allah sedeka wa andila wole boy alibi ka tima diama herara alibi alamu ke amase sumunu صدق الله وبلغ رسوله الكريم على ذلك من الشرك أدنى له على صراط مستقيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا كديالا اسمه يا جي